buat bertenaga. Ma, Padang Panjang masuk kabupaten apa, Ma? Tanah datar. Ih, tanah datar dari mana? Dia kan kayak Padang Panjang itu terbagi dua, ada Kota Madia. Ma, Padang Panjang ini sekolahnya bagus ya, Ma? Ma. Hah? Jadi tempat pertukaran SMA. Ma, SMA kita di Padang Panjang. Ya, SMA-nya dijadiin tempat pertukaran siswa pelajar Korea. Bagus ya caranya. Dijadiin tempat pertukaran loh, Ma. Dan pelajar asingnya. Jadi siswa yang di kalau di tempat tukang pelajar berarti sekolahnya bakal menang. Sama juga Allah.